twa wehe ku angula ku yini I mhaka leyi ya Eskom berry ku na ti-generator tin'wana ta nkaye ti nga hlwela ku vuya eka timhaka ta ku sevhisiwa swi nga leswi hi awara ya mune ndyenga lowu hi ta tlulela thwi ka stage 6 kusuka ka stage 4 laha hi nga koho swilo swo purisiwa leswi leswi swo purisiwa me ni hlamuseleni n'we mi tirhaka ka Eskom na n'we mi tiva ku swo tiva hi mpela okay loko ti hlwerile ti-generator leti ku va ti vuya kusuka ka service ti hlwerise hi mani hi vo vatirhi va ka Eskom lava va 15% ne hi vo kumbe va hlwerise hi ku hlwela ku kuma ti-parts va hlwerise hi yini hayi man ayi go to mix romain 0860002543 tirhisana Mathebula dp@sabc.co.za lava va FEDUSA na va DENOSA hi ta bula na vona hi hafu ku bela wara ya 12 nhlekani lowu sweswi nkarhi lowa wa wehe 0860002543 loko kandziyisa rito ka 071 265 9860 hi ndlela leyi hi ta va hi kha hi kota ku twa ku n'wangulo wa wena wu ri yini na ri teka riqingho rero hi twa ku u ri yini andaka leswi andlala mavonelo ya wena u chuchekile Afrika wa vulavula Munghana Lonene FM makombandlela 0860002543 loko kandziyisa rito tiyisisa leswaku rito ra wena u ri kandziyisa laha ku nga ta ku loko hi ri tlanga hi twa we ntsena hi ndlela yoleyo hi nga pfi hi twa ku ri na wena kumbe ni kha ni twa laha hi le ndzhaku loko kandziyisa rito tima radio hi kota ku twa kahle hi ndlela leyi a hi kumeni loyi a ri wo sungula eka mixolo ka nhlekani lowu kahle xikala vito I nhlekani Kalanga Mrudzi va kancela olole mpfukile mpfukile njhani a ma ha vuyi ka xin'wana Cape Town na kove ku va kaya mina ni tshama laha no tirha laha Kalanga lero ni nga mi vutisi ku vuya hi le kaya mi tirha koho hi le kaya mara le kanjhaka bungini laha ni huma koho ni mi twile botome ya mhaka ya kona hi leyi wa Kalanga ne a ni khomekangi kahle hi timhaka ta ndzawulo ya swa vutshila na ndhavuko a Limpopo ku va nga ha xiximangi nena leyiwani tatana Mathonsi loko mi languta xifundzankulu xa KwaZulu-Natal vanhu lavani va hlonipha ngopfu ririmi ra vona na vanhu lava va contributaka ka ku kurisa ririmi ra vona hala ka hina Matsonga a swi endliwi swo fana na sweswo ende swilo sweswo swi endlaka ku hi famba hi tekeriwa hansi hinkwako lomu hi fambaka kona as a result loko I ri ku hale vo Cape Town hi tshamaka loko munhu a ku twa ku vulavula na Xitsonga a nge ku vutisi ku ri a yi Tsonga I ta ku vutisa ku ri a yi Venda mi le ku ni twiseni mos because ririmi ra Xivenda vanhu lavana va ti vekangi hansi mi le ku ni tweni mos hina Machangani hina a ni swi twisisi ku loko vanhu va masipala wa college Chavani ku ri boxe a va fanekele va teke vutihlamuleri ka swilo leswiwani ende xin'wana xa koho mi tolo loko mi kha mi vulavula hi timhaka ta ku khuleriwa ka xitarata xa ku ya Mandlavini xa ku okay lava a va fanekele va khulela xitarata xa ku ya Mandlavini a swi basile ni na problem ngopfu loko swi ta ka mhaka yo fana na leyi Kalanga why na vanhu va khuleriwa switarata loko va lovile loko va ha vabya ambulance leyi yi ta va teka yi va teka va kha va famba lomuya ku nga na magoji na yini mara loko se munhu loyi a lovile loko se va ta khurhela patu why ku fanele ku khurheriwa patu loko munhu a lovile munhu hi lero mfumo lowu na nkoka wu vona nkoka wa munhu loko munhu a lovile kumbe loko munhu a hanya na se na le mfangini loko va tshuka va tile mi va vutisa ku ri why swi kota ku va munhu a khurheriwa xitarata loko a ha vabya ambulance yi ta n'wi teka I famba magojini mara loko se a famba hi bokisi va famba I famba laha ku nga kahle va khurherile problem ya ko yi kahle xivutiso xexo xi vutisiwa ko tala ni ta kombela muhumelerisi ku a hi kunguhatela nongonoko lowu nga ta va kha wu katsa timasipala letiwani kumbe ndawulo liya ya timhaka ta mimfumo ya miganga ku va hi byela ku kahle ko va pholisi leyi nga vekiwa na hi ku ni swi twa ka timasipala to hlaya swi kha swi vulavurisiwa sweswo kumbexani va vheta va tshika Kalanga va vheta va tshika hi ku munhu a nge khurheriwi xitarata a ta teka hi ambulance laha kanjhaka xa ku nyami laha ntshaveni a famba hi swifamba magojigoji a vhe a khoma tar road ivi loko se munhu loyi a lovile hi ku se va ta ku va fika va khurhela a kota ku ya kahle Mandlavini a swi tshamisekanga ni mi twi ni ta vuyela hansi enkomo khenselo 0860002543 kavula hi nge kombeteli tintiho hi yo mhaka ni khani ku a ni kombela vovinyi va swoho va hi byela ku va endle yini
hi nge kombeteli tintiho hi ku ndhawu leyi ya yini yina yi ndlangi hi ku a ni ku na vanhu lava va fanele va tirha swilo swoleswo se loko ho tiva ku i mani a nga ndla yini kumbe a nga ndlangi ku yini swa hi olovisela maswo hi nge vuli ku ndhawu leyi ya yi ndlangi yini a hi fikangi kwalano ha ri ka ku xana i mani a fanele mi ndle yini a va hi byeri ku va ndle yini lava va technical va khorwisa vanhu va voni va khulerile papa se lavan'wana mi ndle yini hi laha ni lavaka kona ma vo maka kona kambe ku na n'wana miyingiseri loyi hlekani khosa na ku mi hlonisa bot aye bot na hi kahle swinene hi ngo wona man hayi hi vatomi hi la ku twa miri yini hi musumbunuko wa ravumbirhi i ntiyiso man no na ku ni ringeta ku landzelela ku ka swilo leswi ngo municipal demarcation board swi tirha yini se loko ni swi landzelela ni kuma ku hi ku ya hi municipal demarcation act number 27 1998 core duty ya vona contract they are responsible for the determination of municipal boundaries why ni nghene swona muhaxo wa mina i timhaka ta ku kavula loko vanhu va twa va nga eneriseki hi ku kumeka va kha va tshama eka kumbexana va kha va wela eka municipality wo karhi municipality board loyi i tirha swona this municipal demarcation board yi tirha swona hi ku ya hi act leyi ni nga yi invoke muhaxo wa mina so la kombisa ku there is nothing tribalistic ka leswi ni nga swi twa ka vhiki ri nga hundza ndhabe Vita n'wamintwa a va kha va swi vula aka xitici lexi kwala ka Nongonoko ku part of College Chabane College Chabane as a whole yi fanele yi kumeka integratiwa yi nghena mopani i mhaka ya yini ngopfu na i mhaka ya ku loko swi landzelerisiwa timhaka ta vukorhokeri a ti le ku yeni ka masayiti lama ka Vhembe as a district municipality wu fanelaka ku byi nyika ehansi ka College Chabane va kombe patu rin'wana vo ka va nga ri tivangi mina loko ni va kha va vulavula ni ri picturing tshame ni famba hi rona almost 12 years back hi lero famba hi le ka vo Peningota na vo Jujamande ya nghena ka Govu ya ka Magona i patu rin'wana vo leri ni nga tshama ni famba hi rona ni swi vona na mina ku hayi swilo laha swi tshamisekangi ntsena n'wina muhaxi ni kha mi teketela kumbexana ni kha mi swi tshikelela ku mapatu lama mafini hinkwawo ka wona so xiyenge leswi va ngo i municipal demarcation board hi xo xi fanelaka ku hi pfuna ku swi kumeka xi redemarcata municipality lowuya wa College Chabane xi wu integrata wu nghena hala ka Mopani kona laha hi la ta vona ku loko College Chabane yi integratiwa yi va part of Mopani ku pfumaleka ka vukorhokeri lebyi hi swi vonaku swi ta kumeka swa ha ya mahlweni na ku vula leswi a ni vuli leswaku Mopani they are perfect ka timhaka ta ku nyiketa vukorhokeri na vona va fanele va kumeka va kha va koka masokisi hi ndlela ya matimba swinene so i xilo lexi a ni lavaka ku tshikelela xona ku hava there is nothing tribalistic where for time immemorial Vavenda na Matsonga Machangani i vanhu lava tshamaka swin'we kwala na kwala va kha va tekana so there is nothing tribalistic lava ku underline kwalano ku loko vukorhokeri byi nga vi kona ho fane demarcation board leyi yi hi pfuna yi va vuyisela hala vukorhokeri byi kota ku kumeka byi kha byi yaka vaakatiko hi ku angarhela ka vona muhaxi ni khese nkarhi wa n'wina khese mina khosa 0860002543 a hi kuti i makumembirhi n'we timinete ntsena ku bela ora ya 12 ndaka leswi hi kona ku ta korhekela wena Afrika wa vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki munghana lonene FM makomba ndlela yingisela thwi eka SABC Plus Xibam Botat minjani ipfukile khalanga hi kombela kwele ipfukile boto mina khensa swinene mi bela riqingho mi rini n'wina mina Botat kahle no twa mbilu ya miwa wangu no yingise ngonongonoko lowani mavona mhaka ya masipala wa ka Malamulele ku ri nkarhi wun'wana ku fika laha mi kuma ku swi tisa ku vava ngopfu loko mi kuma ku swi swa humelela nhena yo fana na yaleyo hi vulavulaka hi yona va nga yi xiximi mara va kota ku radar ku kombisa ku ri va swi tiva ku ku na swo karhi swi nga endleka so swi sweswo hi Botat swi hi tisa ku vava ngopfu kambe ku fika sweswiwani a hi sunguriseni na ku fika sweswiwani a hi swi tivi ku hava ndlangi nchumu kumbe va ndle nchumu na
mina ni yo vula ku a swi ta va swi ri kahle ku hi swi tiva ku vona tanihi hi masipala ka xiyenge lexiya xa timhaka ta arts sports and culture va endle yini hi hola ku tiva sweswo hi ku languta hi mahlo a ni nga swi voni ku va nga va endle yini se a ni lava ku tiva ku bona va nga hi pfuna ku hi twisisa ku va hi byela ku va endle yini ke bot pheta mata ku ni fika njhani kwalano munhu wo fana walowo a fanekele a nyikiwa nkosi lowa wa va ri state funeral mantwisisa mithu ende swilo swo fana na sweswo swi phushiwa hi vona vanhu va lava masipala mantwisisa ku swi za swi fika laya hi ku a ni hi vona va fanela ku va kombisa kumbe va hlohlotela ku kombisa ku ri hina hi lahlekeriwile hi munhu wo fana na loyi na loyi na loyi na loyi ku ha loyi a nga tivi ku Dr. Thomas Chauke misava hinkwayo na Mathonsi ku ri a swi hi khomisa tingana ngopfu mana tirha babulete vela masipala walowo swi hi khomisa tingana straight kambe a mi swi hoxisi loko mo ku hi ku ani n'wina hi n'we mi nge le ku swi vulavuleni mi ri n'wexe loko mi lava ku vona loko hi nghena ka ti-TikTok un'wana na un'wana wa rila hi mhaka ya sweswo ni munhu loyi ni landzelelaka nongonoko lowuwani loko ni nghena ka TikTok va rila ku why vanhu ku ri se i ra vumbirhi hi ku ya hi mina swi kha swi ndleka hina tirha kokwani Exxon laya Maluleke na vona a va xiximiwangi swi twisa ku vava sweswo hina kahle hi ku ya hi ku vona ka mina masipala ho nyikiwa ku just hi ku hina masipala a wu hi pfuni ngopfu nchumu loko swi fika ka swilo swo fana sweswo mantwisisa la a hi fanekele hi tiveka ku botolo a ha ku huma ka ku hlangana xi tekeli enhlokweni i ntiyiso Xitsonga a hi tekeli enhlokweni kambe xivutiso ku nga va ku ho ka hi nga tekeriwi enhlokweni kumbe ho ka hi nga ti tekeli enhlokweni leswi nga ku hi nga tekeli enhlokweni i ku vanhu lava vona va nga khoma matomu kumbe majoko ma kona hi vona va tlhaku va hi oppressa kahle va hi nyadzisa hi ku loko va fika lomu ya phambili instead ya ku ri for example va ti kombisa ku vona emachangani mi kuma swilo swa kona mani ku ri ku ndliwa swilo swin'wana tlhe mi nga ha swi tivi bot pet a ku vulavuli straight ku hina loko mo swi ya bot pet swilo swo tala loko se swi kondza ku ovela lavo Malamulele vo Giyani swi sungula ku lenka mani swi sungula ku lenka loko mo ta halawani swilo swa ko swi tekeriwa ngopfu enhlokweni why na hina vo varhangeri mara a va hi languti mantwisisa emetweni loko va lava ku voteliwa va tsutsumela kwalano va swi tiva ku vhota hi ta va vhotela emetweni bot inkomo bot inkomo xivamba khensa 0860002543 tonongonoko eAfrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela 29 minutes ntsena ibele awara ya 12 tsundzuka etari loko yi ku hafu ku bele awara ya 12 ta va kha hi bula na va DENOSA na va FEDUSA avumbirhi ka vona va vulavula hi timhaka leti ti khumbaka vatirhi se imhaka leyi nga ta va kha hi languta yona mingisiro Munghana Lonene FM ka 0860002543 a khensa swinene loko hlawule xitichi lexi nhlekani lowu u tisa tlhelo rero u lavaka ku ta na rona hi ndlela yaleyo la ku twa wena ku ri yini kona u nga ko timhaka tingani a hi ku twi ku ndleka yini hi lava van'wani hi ndlela yaleyo 0860002543 n'wana mingiseri loyi nhlekani yimani ehenhlanyana ka nsinya hi ta kota ku mi twa kahle mpfukeni ya ha se matwala i pfukeni mjani mahlawuli nona khensa man a ni hleketa ku hi 2023 ni hi nge hi pfuki hi vulavula swilo swa muxaka lowa swi nga humelela hala ka vankulukumba Mathonsi ni tshame ni swi khumba ku talanyana ni loko hina loko swi fika hala ka sayiti ra hina hala ka machangani swo fambela leyi mpungwe leyi hi laha hi nga ta pfuka na siku na rin'we ni nyika xikombiso loko khalanga vo ma ha ri kona misaveni hi ta tsandzeka no swi tiva ku ma ha ri kona swi nga endleka hi ya byeriwa ka Facebook hi ku navela ka mina a ni ta ku loko hi ri ka vo 2023 vaakatiko ringeta ku languta ku hi vanhu lava nga tiyimisela ku lata hi korhokela hi swi kota ku tshama kha hi kombakombana hi tintiho xexi va nge masipala ku hava masipala i munhu masipala loko ha kombakombana hi tintiho hi ku masipala wu endleyile kumbe hi ku masipala hi fiki hi ku mabiti i ri empty hi fiki hi nghena ku lehele ka masipala ku ri na munhu la nga ri ku tirheleni ka vaaki vo ka nga ri ku hi gingirikeleni fa nga tshika ntirho
mina a ndzi rhendzeleka loko ku ri hi ku ha kombana hi tintiho na hi lembe ra 2023 hi ku loko hi ri hala machanganini hi tsandzeka no pfuniwa hi vonkosi wo fana na wa nkulukumba Mathonsi. Leswiya mhani swi languterini ku swi nga ta pfuka na siku na rin'we swilo swa xiyimo xa le henhla hi mhaka ku lava nga sungula va hundza vo ku sungula hi vone yini a swi ta ta swi ya cinca namuntlha na hikosi vafambisi va ha ri va lavayana loko vafambisa va ta va cincina hi ta vulavula swin'wanyana leyi ni vulavule yona ko tala ngopfu ni tlhela ni nyika swikombiso ni ku ri no loko hi ri ka TV i nge n'wi voni na muchangani va nga va n'wi komba yena xihlokwanyana lava rest in peace i nge swi voni swilo swa muxaka walowo i to twa ntsena hala loko languta hala va na tala i n'wi vona masiku hinkwawo ka TV na loko swi ya makete ku ya yena makete a ka ha yi makete mara SABC leyi ku vulavulaka yona hinkwenu yi angarhele hinkwenu ka hina i mana hi feyilaku a hi sunguleni ku langutana ku hi feyileni before hi kombakombana hi tintiho hi ku leswiya swo kombakomba masipala hi tintiho hi vulavula hi ku pfulela na swin'wanyana yes swi ta va kona hi ta kombakombana hi tintiho mara leyi a ni la ku vula yona i ku a hi tlheleni ndhaku hi sungula ku ya ti lunghisa hina hi nga vanhu va ntima kwala Limpopo ku sungula nimetweni khenseni mahlawula 0860002543 veri nkarhi wa ku hi ti languta kahle amaviligwe ku endleka yini mi terekela ku yini mi hava mati se swi na n'hweti swi na malembe swi na yini okay ene n'wami weli kona musika project leyi nge le ku ndliweni hi holobye Tsenzo Mcunu a ni liya yi ndliwa Giyani hi yo hi nga rindzela ku yi ta va na ti-deadline yi ta va na masiku ya ku yi ta hela rini se hala kan'we xiphiqo i yini i xiphiqo xexi hi nga langutana na xona hala ka n'wina xiphiqo i yini hi swona va ku tiva swona n'wina mi nge le ku terekeni kwala amaviligwe lava va fanele va mi korhokela va mi nyika mati yalawo va ri yini lava va fanele va mi korhokela va mi nyika mati walawo kwala ka maviligwe loko mi va vutisa va ri yini hi ku leswo kombisa ku vilela mi pfalele va mani mi pfalele n'hwevinyi kwale maviligwe hi n'we mi nga kumeki mati mi tlhela mi ti pfalela n'hwevinyi se loko ku ri ku lowa mi tsonaka mati i le ka malamulele i khumbeka hi yini hi sweswo loko ve lowa mi tsonaka mati i le thondo i khumbeka hi yini hi sweswo a hi languteni na ndlela leyi kombisaka ku vilela ku mi tlhela mi ti kavanyeta n'we ntsena i vana van'we hileswaku n'we mi tsoniwa mati ivi vana van'we ku tlhe ku va va nga yi ku xikolweni hi vanhu lava va mi tsonaka mati vana va vo ve le ku yeni xikolo ma swi vona ku xitereko xexo a xi mi vuyerisi loko mi ti pfalela n'hwevinyi a ni tivi kumbexani no ka ni nga swi tivi ni byeri n'we maveligwe ku endleka yini kambe hi siku nene hi twa ku mahungu ya wara yin'we ya ta emisekweni hi amukela manikosi na chauke sweswo mi yingisera munghana lona fm hi tweneni n'we mi nga tirhisa ti-voice note un'wana hi loyi hi twa ku i ri yeni hi ta kota ku vuya hi yisa mahlweni na buti Eric Ncindani kwalano buti yo mina ku teka leyi ya vaongori leyi kahlekahle ka vanhu lava ku va nga tiphini kahle emihleketweni va very dangerous ngopfu vanhu lavaya hambi u ri ka swi lamulela mhangu mi kuma ku ri ku va na ti-problem ta ku tala ngopfu ta khoma munhu wa ku fana luyani mi kuma ku va tlhaviwe na yitiyo yaleyo ya ku atlela loko a pfuka lahani mi vona hambi xitsongo njhani loko se swi sungule laha leswaku mi ta banana hi ndlela leyi hinkwayo leyi mi ze ma ya fara mi ya koho kahlekahle a ni ta ku maybe yo department of health yi languta masayiti lama hi vurhonwana swinene ku ri no ku antswisiwi vusirheleleki ka vatirhi va ka health hi ku ehlekane vutiphethe a ni la ku vulavula hi mhaka leya ya tinese ku va tinese ti dlayiwa na ku pfinyiwa swibedhlele na titwa ti-suggestion ta vanhu vo tala va ngo he a ku ngeteriwi ma-security loko ku ri na patient va nghena yena hala ndzeni ku tinese ti nga pfinyiwi kumbe ti haraziwa hi tshama karhi hi balekela ntiyiso nkarhi lowu hinkwawo ku va hi ngetela ma-security ebutpet i tender ene hi leswi mfumo wa hina wu dyaku hi swona swa titender lexi nga kova butpet i ku va nawu wu tirha lexi hi hluphaku nawu a wu kona South Africa i ku va nawu wu tirha butpet loko munhu a endle xo karhi ku va na life sentence futhi life sentence na yoho a ku va na death sentence ebutpet mi ta vona swilo swo tala vugevenga lebyi nga kona byi ta hela inkomu hlekani khalanga na muhumelerisi loko mi kha mi vutisa ku ri i mani loyi a fanele a byala vutihlamuleri ka ku ka ndzhaka loko ku hundze emisaveni ka nhenha ya hina
kulukumba Mathonsi. Mina hi ku ya hi mina ni twa ingaku ku hava munhu loyi a fanele a byala vutihlamuleri. Ni twa ingaku hina machangana ha salele ndzhaku ngopfu, ha ti salelese ndzhaku ngopfu, ha ti tekela hansi ngopfu. Hi ti tekela hansi hina machangana. Loko mo vutisa ku hosi ya machangana i mani, ku hava. Sweswo swi le rivaleni, ku hava hosi ya machangana. Ho va ku kaka yini, a hi swi tivi ku yime kwihi. Hayi mani, a hi pfukeni mani, inkomu. Mi vulavule ngopfu mara mi vulavula nchumu hi ku a mi twakalangi ku va mi ku yini. Leswi va mi swi vulavula swi ya hala na hala. Loko mo kuma nkarhi vuyani mi ta hi byela kahle mi ku yini hikuva hi mi twangi. Loko ma ha ri ku la ku vuyeni ku mi ta hi byela ku a mi ku yini, a hi amukeleni sesi Jessica Mathebula i nurse hi profession, kambe sweswiwani va vulavulela nhlangano lowa wa DENOSA tanihi mukhomi wa nkwama ka nhlangano lowa a Gauteng. Hi lava ku bula na vona hi mhaka leyiwani ya ku tanihi vatirhi va vilerisiwa kumbe vana ku ri swiringanyeto leswi fambelanaka na timhaka ta ku loko swi koteka a ku fanele ku va ku langutiwa hi vuntshwa matshamele na maongolele ya vanhu lava nga na mavabyi ya swa miehleketo. Sesi Jessica i nhlekani? I nhlekani bot. Mi njhani sesi? Hi pfukile njhani? Hi pfukile. Khale vanhu va khaka ka n'wi ku hanese ka n'wi ku ha yinini a va nga swi tivi ku mi kona. A va nga swi tivi ku mi kona, namuntlha va ta swi tiva. Inkomu sesi wa mina. A hi languteni, a hi sunguleni la tanihi DENOSA ngopfungopfu va Gauteng, loko mi kha mi ku i siku ra vatirhi tolo a mi languta ngopfu ka yini? Tolo a va languta ka ntshunxeko lowu nga kona, mara ntiyiso i ku ri a hi lo tsaka. Swilo a swi fambi hi ndlela leyi swi tsakelisaka swona. Mara hikuva siku ri koho ri tsariwini hansi hi gcina hi ri celebrate or hi tlangela ku fana na van'wana. Mara ku na ti-issue to tala leti mi kumaka ku as vatirhi a hi tsakangi hi toho ende hi tshamaka ku vulavuriwa hi toho. Hi tshemba ku siku rin'wana swirilo swa hina swi ta tekeriwa enhlokweni. Kwala ka swirilo swin'wana swa leswi mi vulavulaka hi swona swi khumba vanhu lava nga na mavabyi ya swa miehleketo, mi nga hi byela ku endleka? Ya a ni ri vabuti or maxaka ya hina va kova vanhu lava vabyaka vuvabyi bya miehleketo, and then loko va yisiwa xibedhlele ku sungula ku va na ti-problem. Mi kuma ku nkarhi wun'wani mo especially leswa la Gauteng ka ti-incident leti nga ripotiwa, hina lava hi heleketa ku vavabyi va hina hi fika attack-a manese maybe hi ku va hlwela or njhani, or patient leyi nga ti aggressive because vanhu lava ku ka va nga ri kahle emiehleketweni a va n'wana na n'wana u responde hi ndlela yehe. Van'wani va lwa, van'wani va rila, van'wani va lava ku tsutsuma, so mi kuma ku dlina ku sungula ku va na ti-problem kwalaho. Ende swibedhlele swa hina swin'wana a swi endleriwangi ku va swi hlayisa vanhu lava nga na problem ya miehleketo, so hi laha ku sungula ku va na ti-problem. Swibedhlele leswi swi nga endleriwa ku swi dila hi vanhu va nga na va ku na problem ya miehleketo swi tele ende swi short staffed, so hi laha ku sungula ku va na ti-problem letikulu. Se ku fika sweswiwani ni twe mi vulavula hi ku na ku timhangu leti ti nga mangariwa, xiyimo xi bihe ku fika kwihi? Ya xiyimo xi bihini because ku vaviseka ka muongori wun'we swi vula swilo swo tala. Loko no va ni ri ntirhweni ni fika ni khomiwa hi tiwacheni it's simple way, lavan'wani a va nge koti ku kumeka vupfuneki because loko ni famba ni ya doctor-ni consulta service yi ta va slow, so xiyimo xi bihini hi ndlela yaleyo. Se ku fika sweswi tanihi DENOSA mi tsakela ku fanele ku endleka yini ku ya mahlweni loko xiyimo xi kha xi biha xi kutani? Xo sungula boti mutkachi muthori i fanekele a meka sure ku ri tindhawu leti hi tirhelaka toho ti hlayisekile, ende va fanekele va meka sure ku loko veni ku xota ma-security va ngeteriwa, mara the most important part vanhu va fanekele va trainiwa ku va dila hi vana va ku va nga ri kahle emiehleketweni. Swibedhlele leswi nga koho swi fanekele swi ngeteriwa because laha Joni i swinharhu ntsena, so ma swi vona swibedhlele swinharhu, and ku na ti-issues ta ti-mental health, the stats it shows ku vanhu vo tala va suffer from mental health, so ku na shortage yo tala, and hi ri ka lava nga vaviseka lawa employee i fanekele a teka accountability for vona because loko mi ni thola ndhawu leyi ni tirhelaka yi fanekele va safe. And as DENOSA hi ri loko swilo leswo ka swi nga endliwi because sweswi hi sungurile ku vulavurisana na vona, loko ko ka nga ri na ku cinca hawa hi ta boheka ku va hi byela manese ya hina ku va nga tirhi va nga vatshunguli vanhu va lavaka ku assistiwa, and leswi hi nga swi laviki ku va hi fika kwala ka xiteji xexo.
kuve mi lava ku hetelela ku va na yini mi lava ku tlhe ku pfuxiwa maendlelo lama ma ri kona mo fana na va life esidimeni kumbe vanhu lavawani ma pfumela ku va fanele va tshunguriwa kwala ka swibedhlele swa mani na mani kambe ku va na leswi swi fanele ku swi landzeleriwa ku ya hi laha mi ringanyetaka kona? A swi pfumela loko a va treat-iwi ka swibedhlele swi nga kusuhana na vona, mara hi fanekele hi languta ku loko munhu a ta a ri ka mental health or a ri na problem ya swa ehleketo ku na observation time leyi nga 72 hours. Endzhaku ka 72 hours i faneke a transferiwa ka xibedhlele lexi xi faneke xi n'wi pfuna ku ya hi leswi swi nga kumeka. So lexi lavaka sure ka during that process muqashi a make sure ku ri munhu loyiwa lava tirhelaka kona manese na vo va safe va twisisa. And again va ku pfunetiwa vanhu va le kaya lava mi kumaka ku va tshama na munhu loyiwa because na vo loko va ta va va karhele so mimoya ya vo yi va yi ri henhla ngopfu so mi kuma ku va ku ri ku tikeni kwalaho. Leswi swi lavaka hi swi lava swa life esteeming hi laha ku hi pfunetana hi kota ku ongola vanhu va hina va kota ku kuma treatment as ku va ku hi vone problem ya swona. Loko va fanele va transferiwa ka swibedhlele swa psyche hi swi tiva ku ku na enough staff lava nga well trained. A hi vulavuleni hi yin'wana yo ka yi nga ri ya swona leswi hi nga mi rhambela swona leswi a mi rhambela swona mi hi hlamurile hi khenseli swinene sis Jessica. Ku na nkama wun'wana ku ri na ku kombisa ku vilela ka vaongori kumbe lava va mi pfunaka kumbe lava pfunaka tanihi vaongori mi va vitana hi ti-caregivers lava va kombisa timhaka ta ku lembe na lembe tikontraka ta vo ta hela ivi ku fika laha va nge hayi ti ta renyiwiwa sweswo swa ku tani sweswi xiyimo xi njhani? La Joni swi vulavuriwini and then ti-contract ta vo ti ta va ta ti-renew va ta ti-extend. So na swi tiva ku swibedhlele swin'wana se sunguleni ku va tsalela mapapila loko va continue mara loko hi swi languta a swi leswi nga tshamiseka like it's not a stable thing ku ri munhu a ta ku wa tirha. Hi fanekele se employer a fika ka stage leswaku no vanhu lava hava nida like loko va ri koho ku va na difference. So va fanekele va tikuma na vo va kuma a permanent position ku va kota ku pfuneta kwalomu swibedhlele ne ka community ya hina. So swin'wana leswi hi nga bizivelaka na swona that's why kuma for this year vanhu lava contract avo yi ta extendiwa. Se loko ku fika sweswi yi extendiwa for nkarhi wo tanihi ku lembe na lembe phela na yi twa hoyi ya ku phela tikontraka ta hina ta hela ko tikontraka ta hina ta hela ku fika sweswiwani yi extendiwa ku mi tiva ku yi extendiwa ku fika kwihi? Ku fika sweswi ya extendiwa ku fika ka lembe nakambe mara lexi fanekele xi humelela i ku loko va karhi va extenda so hina va swa milawu hi fanekele hi phusha ku ri no vanhu a va nyikiwi a permanent post than ku va karhi yi extendiwa lembe na lembe. So swin'wana leswi hi nga ku swilweleni ko va ku sweswi hi ri okay a khensanyana munhu u ta va karhi a tirha mara hi fanekele hi swi tiva ku hi fanekele hi phusha for a stable or permanent position. No ni mi twi ni khenseli swinene nkarhi wa n'wina sis Jessica hlayisekani mi va na siku lerinene siku rin'wana hi ta mi rhamba mi ta hi byela ku kasi swilayilayinani leswi nga kolomu henhla ka makatla ya vaongori swi vula yini kambe swa siku rin'wana inkomu sesi wa mina hlayisekani. 0860002543 valavo i kusuka ka nhlangano luwa wa vaongori wa DENOSA Democratic Nursing Organization of South Africa lava va vulavula hi timhaka ta ku vilerisiwa hi ku hlayiseka ka vatirhi ngopfungopfu loko va tirhana na vanhu lava nga na mavabyi ya swa miehleketo. Ni tshemba ku na n'we tanihi rixaka mi ta hoxa xandla a hi vulavuleni loko sweswiwani hi vulavula hi yaleyo ya ku va vatirhi va kha va tirha ka mbangu lowu nga tirhekiki hi yo mhaka ku nga ri khale hi nga ta bula na va FEDUSA na vo va vulavula hi timhaka to toleto le ka 0860002543 mi nga tirhisa na Mathebula DP @sabc.co.za ke ndlela ku hi ta kota ku twa ku xana mi ri yini loko xiyimo xi titani mhaka yin'we ya matshamelo ya swilo hi ndlela yeleyo 0860002543 a hi mhaka leyi lava ku twa kusuka ka n'wina muyingiseri wa mehe ku ri mi ri yini hi timhaka leti ti fambelanaka na ku va ku langutiwa nakambe maendlelo kumbe matshamele ya swilo ngopfungopfu loko kha hi languteka timhaka leti ti khumbaka vatirhi hi ndlela leyi hi ku n'hweti leyi hi ri umudyondzisi umuchayeri umusweki u tirha hi piki na foxolo umuongori kumbe wo ti tirha n'hweti leyi i ya wena mutirhi u pfuxiwa leyi ti pfuxaka Munghana Lonene FM u ku navelela ku tlangela lokunene ka n'hweti ya vatirhi. Munghana Lonene FM Makomba ndlela.
ila inga kona mingiseri wa Munghana Lonene FM wena ula laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo Afrika wa vulavula. ila ku vulavula na vafedusa hi vulavula na vona hi timhaka toleto ta ku va kombisa ku ku na mintlhontlho loko swi ta ka timhaka ta matshamele ya swilo ngopfungopfu ka timhaka ta mintirho kumbe mbangu lowu vatirhi va tirhaka eka wona hi ndlela yaleyo nkulukumba Ashley Benjamin ivo hi bulaka na vona kusuka ka FEDUSA. Good afternoon and welcome to Munghana Lonene FM, Ashley. Good afternoon to you and good afternoon to the listeners. Maybe let's start from the beginning. Yesterday it was Workers' Day, and I sure hope as FEDUSA you did celebrate your day. I understand you were at your main event was at Jack Botis in Polokwane. What was the theme for you as FEDUSA? Well, this year we had celebrations in the 4 major provinces, and our theme this year focused on her health and safety in the workplace, in particular mental health and fundamental rights of workers. And I understand you raised a concern about the issues of working environment, particularly in the education sector in Limpopo. If you were to narrow it down, how concerning is the situation? Well, the areas that identified in particular is the crisis in KwaZulu-Natal in particular. You know, the school feeding scheme crisis that started recently, and there's been efforts and engagements with the MEC for basic education to rectify that. But in many respects, in the education sector, there's still many unsafe schools, violence at schools, teachers getting attacked, students. So these are the challenges still that teachers and learners are facing all over South Africa. There's still schools with latrines and that, endangering the lives of learners, in particular primary schools. So those are challenges, despite the efforts made by government to rectify and eliminate those things. There are still challenges facing workers, in particular in the education sector, but equally so, workers have been struggling with, collapsing municipalities, shrinking wages, and a weakening economy that further exacerbate the triple crisis of unemployment, poverty, and inequality. Crime has also negatively affected the quality of life of South Africans, and these things affect workers as they have to commute to work and back under dangerous circumstances. We've seen in the Western Cape recently attacks on taxis and buses. It's becoming stressful for workers to commute to their places of work. And we've seen more and more people for mental health issues due to these factors and many others, and therefore our theme was safety and wellness as fundamental rights in the workplace. I understand that some of the people or your constituencies are those that are office bound, people that work in various offices and stuff. And sometimes they are compelled or found in a situation where in the work they have to do their work in spaces which were not initially designed to be offices. How rife is that situation? How common rather it's that situation in the entire country or any other place, to be specific? Yeah. First of all, we've got members in different sectors, in the public sector, the private sector, manufacturing, state-owned enterprises, and so yes, it has become quite challenging for workers with unsafe working conditions. And recently, our government itself has been exposed for being the leading contraveners of the Occupational Health and Safety Act and other regulations set to guarantee the safety of workers. You've noticed in the past that government buildings has been declared unsafe by the Department of Labor, and they've been closed down until they qualify and comply with all the laws and the regulations as prescribed by the Health and Safety Act. So these things all add up to stresses of workers
creating, mental health issues. And particularly after COVID-19 pandemic, you see that those things have become more prevalent. As you know, just last year, the World Health Organization and the International Labour Organization called for concrete action to address mental health concerns in the working population globally. And this was back on the research which indicated that an estimated 12 billion work days are lost annually due to depression and anxiety, and therefore we made it our priority and the team this year that we will engage government and all those institutions so that we can focus more on health and safety of workers, and also including mental health, which has been overlooked and downplayed in many respects. And what would you like to see happen going forward before the 1st of May 2024? We would like to see, especially the working conditions of workers, government needs to walk the talk. Whilst we have got brilliant laws, the Occupational Health and Safety Act is one of the very good pieces of legislation enacted by this government, but there's a complete lack of political will to implement and to enforce the regulations. And some of the problems with it is the lack of resources. The Department of Labor, by own admission, said they don't have enough inspectors. So while the laws are there, but there's not enough inspectors to go out and enforce the law, thus ensuring that workers' health and safety are being taken care of. So we're calling on government to make that resources available, and we will advocate and agitate for that workers' rights be respected and creating safe working environments for all working people in South Africa, in particular workers in dangerous sectors like the manufacturing, state-owned enterprise, but equally in the public sector, where it's becoming the norm now, for health and safety conditions. I see. Now, I'm happy you made mention of the availability or lack thereof of inspectors from the Labour Department, and it brought about the issue of COIDA, because I understand COIDA was also in the news, given the fact that most of workers in private sector, particularly, some of them rather are still working from home, and it will seem there are some challenges with regard to that. Can you elaborate, please? Yeah, well, look, I think COVID-19 pandemic has brought new challenges, in particular methods of work. There are many employees still that work remotely, also we call it a work from home. And the challenge arises with the current legislation. So what will happen to an employee if you get injured in your house while you're busy working? Will that be regarded as a workplace injury? And at that stage, that is the gray areas in the law and the weaknesses which need to be fixed, because I think homework and remote work is going to be with us for some time. But equally, there's already reports coming out from other countries as well as the stresses that remote work is doing. Because although you work in the comfort of your house, but many workers are developing those stresses because they're working more than they normally work in terms of a 9 to 5, normal office job. So these are the challenges that we need to address with government going forward, so that we can improve the health and safety of workers, and also very much teachers in rural areas, as you know. It's a big concern for us, that address the health of learners and the safety of teachers as well. So yeah, we've got challenges ahead, but we will take this matters up with the Department of Labor, and hopefully in a year's time we can take stock of what we have achieved, improving health and safety for all workers in our country. I see. Otherwise, but Ishi, thank you very much for your time. We really appreciate it. Thank you so much. Inkomo isasa mingitsaro mkana lona FM kusuka ka va FEDUSA hi komisa swin'wana swa leswi va vulavula hi swona timhaka ta ku ri mbangu lowu vatirhi va nge le ku tirheni ka wu le ku tikeni swinene hi swivangelo swo hambanahambana, timhaka ta ku tsekatseka na ku tikeriwa ka ikhonomi swi le ku hoxeni xandla ka xiyimo lexiwani. Nako lava tirhi va tirhaka ko swi hetelela swi khumba vanhu vo tala, mintlhontlho yo hambanahambana, ku katsa na liya mi ta tsundzuka ku ku ve ku na hoyihoyi leyi
yi nga va koho le a KZN endzhaku loko lava va nyikiwe vutihlamuleri bya ku vona leswaku ku hetelela ku kumeka ku kha ku antswisiwa kumbe ku phakeriwa swakudya eka vadyondzi va vuye va komba ku tsandzeka hi ndlela leswo swoleswo swi hetelela swi endla leswaku ku va na mintlhontlho ka vatirhi vo hi voxe ku vadyondzisi na vona mi kuma ku va hetelela va tikeriwa loko swi ta ka timhaka ta ku va va tirha eka mbangu wolowo loko vana va kha va hetelela va kumeka va ri ka swiyimo leswi va nga kotiki ku landzelerisa timhaka leti hi bulaka hi tona hi ndlela yeleyo hikokwalaho ka ku va kumbexana va ri na ndlala kumbe mintlhontlho yin'wana leyi landzelaka se loko ku ri ku la ku landzelela ka yeleyo hi yo ha bulaka yona sweswi ku fikela ka awara ya 13 hi la ku ta twa mbangu lowu fambelanaka na timhaka ta matirhelo loko hi kha hi languta ka n'hweti leyi ya vatirhi hi ndlela yaleyo 0860002543 mi nga tirhisana Mathebula dp@sabc.co.za hi ndlela yaleyo kasi xin'wana lexi a va kha va vulavula hi xona timhaka ta leswaku loko mo languta ku na vanhu lava va tirhaka ka tindhawu leti ti nga tirhekiki tindhawu leti nga tirhekiki kumbexani a ku na mati yo enela a ku na swihambukelo leswi va nga kota ku swi tirhisa swa kahle swo kumbe swo tirhiseka sweswo swa ku tanihi a ku na vuhlayiseki lebyi byinene hi ndlela yaleyo swin'wana swa leswi kumbexani hi nga hetelela ku hi swi languta khaleni ka khaleni loko swikolo swi nga si va na tidirata a ku ta twa van'wani va vulaku nkama wun'wani vana va pfa va hundza va huwelelana kwalaya xikolweni va ri ku dyondziseni vadyondzisi mi twa munhu a vitaniwa he makezi wa ri xikolweni vona ni khome yini vanhu va kha va hundza nampfundla kwalaya swa khale hayi swa n'wina hina hi swi tivi sweswo kambe i mhaka leyi yi van'wani va vulaka ku a yi humelela hi ndlela leyi a hi koti mikisero va hi la ku vulavula na n'we vatirhi hi ndlela yaleyo 0860002543 a salele nkarhi wo tala swinene leswaku hi nga kota ku teka tinqingho ta n'we eka 0860002543 hi twa ku mi angula mu ku yini eka timhaka leti hi bolaka hi toho ngopfungopfu teti ti khumbaka n'we tani hi vatirhi hi ndlela yoleyo ni vone un'wana a rhumele tweet la mani landzelerisa ta kota ku va hi twa ku yo yi ri yini loko hi kha hi vulavula hi timhaka teti ti khumbaka vatirhi hi ndlela yoleyo va ri butpet loko ku ri hina okay leyiwana yi vulavule swona leswi ni lavaka swona ni lava sweswiwani hi le ku vulavuleni timhaka ta vatirhi hi ndlela yeleyo ku hi ta kota ku twa ku vatirhi lava va ri yini aha hi loyi i ri khalanga timhaka ta vatirhi ta hlupha hi ku na mfumo wa hina wa hoxa xandla eka timhaka ta ku va vatirhi va tirha hansi ka ntshikelelo tsundzukani resolution 1 of 2018 yi kwi ku ndleke yini hawu kasi a yi katsiwangi la ka 7% leyi ku vulavulaka yona ya n'wina va tirhela mfumo a yi kona kwala resolution 1 of 2018 a hi tivi hi byeleni hi le ka 0860002543 a hi ku tumingiseriwa mina loko vuya mahungu na misava hi laha hi nga ta twa koho timhaka ta le maviligwe ku toho ti ri yini na n'we mi nga koho kwala ka tindhawu to leti hi byeleni hi nga tsakela ku twa n'wina hi ndlela yaleyo 0860002543 ku na un'wana a rhumele voice note laha mani twa kumbexani ni nga si tlhela ka voice note ku ni salele hi nkarhi wutsongo i mani teka xivuri la xivuri baba mpfukile la pfukile mjari papa mpfukile a khensa with that sweswiwani ni vulavula na wena kutani fambani a giyani xibedhlele nkhensan sweswi ingaku hi le phatini a ni tiyiswa ku ni nga ku i phati ya ku tlangela ANC ku yi winile ka sweswi yi nga ta fila next year na mara loko hi languta nkarhi luya wa hina gazankulu aka ntsanwisi a swi nga ri tani mi vula yini loko mi ka swi nga ri tani loko a hi sunguleni loko mi ku vele hi le phatini mi vula yini sweswi ku tele le xibedhlele xa khensani ka vanhu lava va nga remindiwa from Saturday ku fikela ka tolo va byeriwa ku mi nga ti xibedhlele a ku na madokta i long weekend a ku na madokodela i long weekend se vuvabyi byi ya ka long weekend i sungula tani ene sweswi loko mi twani ku tele ingaku hi le phatini vanhu lava nga remindiwa from Friday ku fikela ka tolo na mi kha va ye hi Tuesday le loko mo ya leyi va tele lero impela leswi va nga tarisa swona va nge kumeki vo tala va vona ene swi nga endleka mindzuku loko ni tlhela ni fona hi ndlela leyi ni kuma van'wani va ve va lovile kwalaho n'wina mi le kwihi le ka Nyamaranga
lero a mi brainstorm ami leti mi yo tlhela lero swi vula ku leswi ni lavaka swo swi nge hi koteki ku a ni ku mi ni tekela xithombe xa leswi mi nge le ku swi voneni sweswi se loko mi ri ka n'wana ra marhanga swi vula ku swi nge hi koteki. No i ntiyiso walowo leswi sweswiwani swi nga endla ku ni vuya mina n'wana wa 3 years ene nsati wa mehe hi n'wana wa ku va a remindiwile hi high blood kona hi Friday sweswi laya ku tele lero ange pfuneki next door neighbor ya mehe ku na n'wana wa xilima loyi va n'wi tsalelaka mapapila va ku a li thaba a ya pfuneka koho wa tsandzeka ku ya pfuneka koho mara ni va tshembisile ku loko va tsandzeka ku va tsalela papila futhi ni ta ya na vona li thaba ni ta fika ni lava lonkulu wa le li thaba kun'wana loyi i suleke xisuti marhambu ya ku yena xisutini ya hume a ti-joining leli thaba va fika va ku a tlheleli giyaneni va swi tiva kwala giyani ko va na doctor ta vanhu va ntima vambirhi ntsena hikokwalaho ka yini mi nghenisa ntima yini hikokwalaho ka yini mi nghenisaka ko va na vadokodela va vanhu va ntima vambirhi swi vula yini sweswo mi vula ku vantima va nga swi koti ku tshungula mi vula yini vona va ti-doctor teto timbirhi ni vulavulaka hi to tingo ti ri a hi na switirhisiwa mi ya li thaba ku nga na valungu ku nga na vanhu lava kotaka ku languta vanhu hi marhambu laha a ku na munhu wa ku tiva marhambu kambe hi ku ya hi n'wina xivuri mirhi a khensani vanhu a va remindiwa va byeriwa ku vuvabyi byi ka madokodela va yi ka long weekend ku hava madokodela hi swo mi vulaka swona va ta vuya hi Tuesday emetweni mani ya twa mahungu ya misava ya awara ya 1 na mani kosi na chauke enongo tumira tatsene kubira ura ya 12 na ku Afrika wa vulavula kamgana lona na FM xiphemu xa vumbirhi lexi na ku Afrika u vulavula kamgana lona na FM n'wina mi tiva ku timhaka tele maviligwe hi byeleni ku endleka yini ni vona mbeketelo maribye la mapatwini a maviligwe mi vilerisa hi yini holobye Senzo Meyiwa loko va tala Afrika va ta hala Limpopo va kha va yela holobye Senzo Mqunu ya se holobye Senzo Meyiwa hi vahi okay holobye Senzo Mqunu ni i mhaka ku ni le ku voneni Criselda Luku se loko nyikeni xiviko lexi xi fambelanaka na ku tengiwa ka rifu ra Senzo Meyiwa se hi yo mhaka mitwa ku nghena timhaka ta Senzo Meyiwa eka ndhawu leyi timhaka ta mati na nkululo kambe i holobye Senzo Mqunu lava va vulavulaka hi timhaka ta mati na nkululo loko va te Limpopo minkarhi ya ku tala ndhawu leyi yi nge le ku langutiweni hi mahlo ngati i ndhawu ya miganga leya ku rhumeka ka 54 ya le Giyani hi yo hi tivaka ku yi na xiphiqo se loko ku ri na vanhu va terekisaka hi mati a maviligwe i mhaka yini i tin'wana ta timhaka leti kumbexana hi ta tsakela ku ti tiva to toleto ku i timhaka ta yini i ncini lexi endlaku mi terekisa sweswo hi ndlela na ku loko mi kha mi tereka kwihi kwala maviligwe loko mi tereka a maviligwe swi vula ku mi kavanyeta n'hwevinyi hi mhaka ya swiphiqo leswi swi mi humelelaka kwala mi nga kona yimani mi byela loko mi tshama maviligwe vanhu lava fanele ku va mi korhokela hi timhaka ta mati i masipala wa Vhembe mi yini mi ya va vutisa mi yini mi ya kombisa ku vilela kwele va nga kona hikuva vutomi bya byi le ku yini mahlweni loko ku ri ku tihofisi ta vona ti le Thohoyandou swi vula ku a vona xiphiqo xa nchumu n'wina vana van'we vo va nga ri ku yeni xikolweni n'wina vana van'we vo va nga hlambeku n'wina mi ta zamazama ku vona ku mahlamba mi ta ya le dan'wini kambe i swiphiqo leswi mi nge le ku hlangana na swona kambe mina leswiya swo mi tlhe mi ti terekela n'hwevinyi me ni nge pfumeli ku laha ka manghena purasini ku hi na xiphiqo a hi nge xikombisa hi na xiphiqo na masipala wa Collins Chavani hi la ku va terekela hi tlhe hi tereka kwalaha ka manghena purasi hoyi hi fane hi ya kavanyeta kwele va nga kona a ni tivi kumbexani loko ni nga swi twisisi swa ku tereka hi mane hi vitana nkulukumba loyi hi twa ku hi ta dlambadlamba ku yini kumbexani a nga swi khumba na swona leswi ni vulavulaka hi swona kumbexani ti na tin'wana ni byeleni loko n'wina va le maviligwe a hi mi tweneni le ka 0860 002543 a ni kha ni languta ku timhaka ta gezi ti nga va ta ka ti mi khumba maviligwe sweswiwani ke ku nga va ku fambe gezi kambe hi ku languta ka mina ri vona ka ri nga fambangi kambe hi mani amukela loyi Sambo aye phela nga mpfukeli hi pfukeli minjhani ba hi pfukeli mani ha khensa a na hala ku dlamba ka yaliya ya safety ya tinese yona khalanga yes a ni fanele ni languta lomu yi tshamaka kona mina
ngopfungopfu ni vula ku ni nge vulavuli hi le Jodeka a ni kumeki kona ni kumeka a Tiyani se la Tiyani laya ni na concern le ni faneleke ni vhe ni yi raise hi mhaka ku na yona yi katsa safety ya tinese ku na ti-palisade la leti nga endliwa hi Department of Health ti kahle ngopfu mara hala ku endzhaku ka xibedhlele laha a Kani ku na ti-palisade to tala leti nga waku ene hi le xinyamini ku tlhomile laha makhamba ma nga nghenaku hi kona ya pfinya tinese ya va dlaya ma-security va tshama hala mahlweni a va nga voni nchumu ene swilo sweswo loko ni swi lavisisa swi repotiwile malembe na malembe a tile ku lunghisiweni mindoko loko se va pfunani kuti i ncini sweswo mi nge tiyini mi ri tiyini tiphala leswa ti-palisade tanihi leswi a hetaku i timhandzi letiya ta endliwe semende ma ti vona letiya ti khavharaku ku va va safety a ni ku na manese lama tlelaku laya tlhela ku na tiyindlu lana ku fana leswibedhlele se tiwili ti tele hala a Kani hala xikolweni hala ndzhaku tiwili lero vanhu va kota ku va na access ya ze ni raise concern vutisa na van'wani va ma-security ni ku hey madoda mi ti vonile va ku hi ti vonile ene hina hi tshame hala a gedini a ni mi gedi ya hala a patwini a ndzhaku a va swi voni leswi Sambo ringetani futhi Sambo riqingho ra n'wi ra tsematsema vuyani futhi Sambo mi ta vuya mi ta hetisela kambe Vatirhi xi hluphaku i yini ni loko wo vitana tatana ni ri xikwambani sweswi eku xikwambani hikokwalaho ka yini va ku va report-ini swi na malembe dirata leyi yi wini va ta mi byela ku a swi endliwi yini na swi endliwa hi ndzawulo liya ya mitirho ya vaaki va ya mi byela sweswo ene ni tshame ni vula swin'wana kwala a Bikat Street la a ntsinda wa ndzawulo ya dyondzo a Limpopo ku wili ni tshame ni teka xithombe se swi na n'hweti ku wile a ku le ku endlekeni nchumu ni tlhela ni mi byela kona ni ku swi ta teka mavhiki na tin'hweti na yini ku nga se lunghisiwa mi ni kaneta okay 0860 002 a hi ku timikiselo wa mina ku n'wangulo wa wena wu ri yini khometi timhaka twana loyi a yi fanekele yi tiyisisa leswaku ya swi endla ku va yi sirhelela vaongori mi sungule xikarhi vaxomi Kalanga mina Mbekwa leswi ndzawulo ya rihanyo a yi fanekele yi tiyisisa leswaku ya swi endla ku va yi sirhelela vaongori i ku va va thola ma-security lama ma nga ta endla leswaku ma tshama ma karhi ma patrola loko vaongori va ri busy atiwadini ngopfungopfu loko va tirha na vavabyi lava va vabyaku swa mihleketo ku ri va ta kota ku va va karhi va sirheleleka hi xona lexi nga endlaku leswaku xi va xintshunxo eka ku hlayisa vaongori va hina inkomu Kalanga mina na ku hlamula ka leyi ya ka Eskom ya ku hlola ka ti-generate from a-servicini hi ku twisisa ka mina Kalanga vanhu lava vo sabotage Eskom ku ri Eskom va lava ku na lava dyaku hi ku kumeka hina kha hi hlupheka a ku na lexi va nga ta xi kota va nga ta xi kota ku xi lunghisa vona hi president i kota ku va na minister ya electricity ku nga Spotla Ramokgopa mara a va n'wi nyikanga ti-powers hinkwato minerals and energy swa ha ri ka Gwet Mathatsi ku ri energy yona a fa va teki va yi nyika va yi tisa hala ka Spotla kumbe a ta kota ku tirha hi Eskom mara ya ha khomiwe lava yani a ku na laha ya kona ya damu maxawula ka xivasana inkombo ta damu khenseli swinene vuke nhlekani Kalanga mpfuke njhani hi pfukile swa switanana mani n'wina hina nchumu hi ngo vona no a ni pfukangi kahle Kalanga kona ke yini se a ni ri laya a Elim Hospital ni ya kuma leswaku ku hava ti-toilet loko ni ku hava ti-toilet ni vula ku a ti tirhi hi mhaka yini toilet ya onhaka mara vuke hi Kalanga ni vula leswi ni nga swi vona za ni vutisa ni ku ni lava hikuva ku ri weekend se va ni komba loyi ni fanele ni vulavula na yena a ni hlamusela ku no
hi na xiphiqonyana xa tithoyilete leti nkarhinyana se ti nga ri ku tirheni kahle se hi tala ku nkama n'wana loko hi ri na mati hi tirhisa mabakiti ku vanhu va chela mabakiti laha ndzeni ka swiyindlwana leswi swi vulaka ku ri loko se mina ri muvabyi khalanga ni ka ni vabya ni nga koti ku famba se ni ya yisa ku inthanete a hi sunguriseni kahle leswi mi nge le ku swi hlamuseriseni swona swa ni tikela ku ni swi twisisa kahle hayi ku a ti tirhi ku hava mati hi swona vulaka swona ku hava mati ti tlhe ti bloka mi hlanganisi mati le se mati ya njhani nge kama swa tika ku ni swi tshemba sweswo ku hi le xibedhlele a xibedhlele hi laha va nge ku va kha ku langutiwa timhaka ta rihanyo lerinene leri ra ku hi nge swi hleketeleli swi sweswo masita a ni tali ku nganisana na mahaxi mara sweswi swi tshembeni hi ni swi vone hi matihlo hi ku kombisa ni vula ku vukorhokeri ka ndzawulo ya swa miako a yi le ku ndleni ka swona a yi le ku tirheleni vanhu kwala Limpopo ni vulavula hi swilo leswi ni nga swi vona khalanga mi nge taneki se okay loko ku ve ndzawulo a yi le ku tirheni leyi yi tirhanaka na timhaka ta swibedhlele yona yi ri yini loko lava a va fanele va ta va pfuna va nga ri ku va pfuneni hi swin'wana swa swivutiso swa mina sweswo ku kahlekahle ku na vanhu kahlekahle khalanga ku na vanhu lava nga lo tshama va hola mali ya mfumo va nga ri ku ndleni leswi va fanele va endla swona vanhu lava vanhu va languta ku 1 2 3 xi kona va lo tshama khalanga leyi ni va vutisa ku swi nga va swi na nkarhi wo tanihi ku yini na xiphiqo xo fana na lexi va ku swa hindza 3 months mina lexi ni nga xi vona hi le xibedhlele xa le Elim i ku siku rin'wana loko ni yile lani ni ya kuma ku kwala passagini kolomu ku ya a tiwadeni mi kuma ku na kun'wani swihambukelo tivanti ta koho a ta ha pfali ti tshama ti pfulekini ene hi ntumbuluko wa koho a swi pfumeleriwi swi swa muxaka wolowo ni va vutisile kambe hi mhaka ya ku siku lera ni nga helangi swona a ni kotangi ku swi landzelerisa ku tlula kwalano vanhu lava va fanele va endla vukorhokeri bya ku kahlekahle va miako va le ku tsandzekeni khalanga va le ku tsandzekeni a hi lata a swi bambateriwa va le ku tsandzekeni ngopfungopfu a Limpopo hi laha ni vona ku va tsandzekele kule ngopfu leswi swi vulaka ku ri hi hatla va na xiphiqo loko hi ri na vanhu lava ka mfumo va nga lo yela ku hola va nga yelangi ku tirhela vaaki na swika yes hi nga vulavuli hi MEC hi nga vulavuli hi muvulavuleri wa MEC mara vanhu lava ti-directora tiyini lava nga laha ka tindzawulo letiya i yini ntirho wa vona khalanga sweswo mi swi vulaku i ntiyiso mina ni mi byerini ku ni tshame ni kuma movha yo onhakini yo rhwala vavabyi laha ka N'wamankela ni nge swi rivali hi yo mhaka minkarhi hinkwayo a na ha va languti mina va MEC hikuva MEC na swi tiva ku vo hemberiwa munhu wa va byela ku ni le ku tirheni a kha nga ri ku tirheni ni kume movha yo rhwala vavabyi yi onhakile laha ka N'wamankela a yi ya Giyani a Khensani a health center a Khensani a xibedhlele loko ni vutisa lava va ri kwalaya va ku se swi na tiawara timbirhi yi onhakile ivi ni teka foni ya mina ni fonela MEC a ni va kumangi ni yo va rhumela voice note loko ni va rhumela voice note hi xa minduku loko ni ya landzelerisa ni kuma ku luya a tirhanaka na swona i te hayi a hi ri na nkosi mara hayi vavabyi va suke hi 10 to 8 bazi ri suke hi 20 past 8 ene mina loko ni vulavula na MEC a ku ri 8:30 se ni swi vona ku o hemba mara MEC ya va nga ta tshemba ku o hemba kumbe mina na hemba hiko a ri mini muteki wa mahungu vo ngo swi teka ku ngeti kumbexana no nyanyisa kasi ene luya va n'wi teka ku yena na hi le ku ndzeni ka ntirho wa yena ku hetiseka kasi a nga le ku ndzeni ka swona so hi yo mhaka ni vulavula ku vanhu lava va ri ve le ku tirheni mara a va le ku tirheleni ka hina khalanga hina vaakatiko
a hi le ku benefit a hi le ku vuyeriweni hi mitirho ya vatirhela mfumo a ni va zombi mara a va le ku ndleni ka swona khalanga a hi swona leswi kwala exibedhlele ku na munhu va nge i head of technical ku na munhu la tirhanaka na swona i ndle yini i le ku ndleni ka yini loko mo fika mi vutisa mi kumbe lava head of technical yaleyo tinese letiya ti to jikajikisa to juvela munhu wa mpandla mi ta dlila mi nga n'wi kumanga hi yo mhaka ni ku i nkarhi wu herile wa ku i mani hi ta ya ka wun'wana miyingiseri kambe a hi hetiseleni hi ku nkarhi wu herile wa ku vatirhela mfumo va tumbela hi van'watipolitiki loko wo va i ri loko wo va i ri CEO wa xibedhlele xi nga tirhi hi we fanele ku i famba loko vona valava va DENOSA a va yimi ku ri yimelela vanhu lava va nga le ku swona xibedhlele va yimelela ku va mintirhweni leswo swi endlaka ku va nga hi teki va nga hi hloniphi va nga swi voni ku hina va vhoti hi hina valungu va vona nemetweni inkomo 0860002543 se natswa ri ku byi swi khumba vaaki swa ni hisa timhaka teto ta ni hisa ku na vatirhela mfumo vo tala lava va nga ri tiyimiselangi ku tirha ku na vo tala na vo va nga le ku tirheni ku hi teka kambe loko ze hi fika kwalano okay ni report-ini ivi ke xikala viti nhlekani ayi vatirhi na muhumelerisi minjhani papa kukini no xota va yise hinkwavo munghana wonene xikala viti mi nga n'wi katsi muhumelerisi a nga kona haleni lako na mina muhumelerisi mi xevetani leswi ya kwele mina ni haleni a ni nga khwatete ho ndlela ku STV va hi fambe channel na nemetweni vatirhi mani vona mani matswani lava tisanyana mhaka yin'wana yintsongo ne ende leyiwani a ni ta tsakela ku na n'wina i va na nkarhi siku rin'wana mi endla practical ku na loko loko hi vulavula hi swona mi kota ku vula ku ya hi tshamile swi vona vatirhi mhaka hi leyiwani loko ni langutini aka vatirhela mfumo ngopfu rirhandzu ra tiko ra hina a ha ri na rona vuyeliwa salari loko ni swi langutini munhu a nga handli ntirho ku swi rhandza na ku swi tsakela ngopfu ko yeliwa ku redi n'hweti yi ta hela ni ta hola kasi loko va hi khe hi tirha hi khe hi rhandza tiko ra hina hi rhandza na mitirho ya hina swo tala a swi ta va swi nga ri kona bosete a hi nga ta complaina hi maphorisa a hi nga ta complaina hi tinese swilo a swi ta famba kahle hi ndlela ya kahle loko munhu a kondla swilo willingly ma swi tisa bosete ni kombisa nkulumbolo ya government mhaka ta xibedhlele xa emini bosete I would like it ku ri siku rin'wanyana practically ni visa Khensani unannounced Khensani hospital yaleyo kwala ka hina Giyani a ni ri kona hi nkarhi lowa Good Friday a bosete loko mu nghena a toilet ya lani loko mu huma swi nga endla mi nga tishapi and to my surprise loko i ri xibedhlele phela hi la ku fanela ku va ku base ngopfu so ni extend ya ku ri nga ku loko se i ye hi mavabyi Khensani ya tlhe i fa i huma na man'wanyana ku ri hi mhaka ya hygiene ma swi tivisi ndhawu leyi is very terrible bosete somebody need to do something ku ndhawu leyi yi kota ku va yi basa yi va kahle loko ku ri ku swa va tsandza ku va thola vatirhi va tirhela mfumo a va yi contract kunene va nyika munhu contract ku va ta kota ku n'wi blame loko swibedhlele xi nga basanga or swin'wana swi nga ri ku fambeni kahle ma swi ta bosete hi ta kota ku kuma vukorhokeri bya xiyimo xa le henhla xibedhlele xi deserva xiyimo xa le henhla vanhu lava nga ve ri medical aid bosete va hlupheka when it comes to ku treatiwa a swibedhlele or aka ku ya xibedhlele kona hikoxe i tlamukegula ka mina xibedhlele leyi why wa swi tiva ku treatment leyi nga leni a yi kahle and then hina or van'wanyana lava va nga na medical aid bosete a va swi voni because of loko a vabya a nete or a mediclinic mediclinic is very clean mara na hayi ku na swibedhlele swa hina swa government swi nga swi nga basi miyingiseri a ni tivi la mi famba kona se riqingho ra n'wana ra hatwa le kahle kambe mhaka leyi mi nga ta na yona ni mi twile ni ta yi landzelerisa miyingiseri wa mina a hi nyikela n'wana nkarhi bosete danki khenseli xikalavito a hi yeneni ka mbiza nhlekani a hi minjhani i xivongo lexi nga na madokodela lexi hi pfukile n'wina minjhani a hi pfukile swinene ku kombisa nkarhi wu fambile a ni lava ku bosete loko swi koteka mi chekela ku a swi koteki ku loko le xibedhlele xa Khensani xi tele va teka vanhu va va yisaka ndhawu liya ya khale na a ni xibedhlele xa Khensani a mi ta twa ku vava vanhu va admitiwe hi va nharhu va tlele hansi sweswi vhiki rera ni xibedhlele xa Khensani ni nge he tivuswa swi vava ngopfu swinene a ni mi twisisi loko mi ku va tlele hansi mi vula njhani mi vula ku
a hi nge ni admitiwile ni le wadini ku hambed hi sombula so ku hava mbhedwa swa va nyikiwe xiponci va tlela hansi ende vanharhu ka xikamarani lexiya ende ni lifte un'wana kusuka cancer a vuxakeni a ku i rente le a khale ka cancer ku tshama vanhu laya mara ku na vanhu va nga tlela hansi ya se a ni swi swi nga va swi vula leswi ni nga swi tsheka about that ku na vanhu va rentaka va tlela ndzeni ta mfumo ku na vanhu va vabyaka va tlela hansi hayi ti-priorities ta hina no ni mi twile bot ni mi twile ni nge dyi khensani kuma nghena ni nge dyi siku hinkwayo ni khensini ni ta vulavula na muhumelerisi a hi kumeni nkarhi ya haxa a khensani muhumelerisi a hi kumeni nkarhi ya haxa a khensani hi vona swilo leswi va vulavulaka hi swona loko ri ku swa tsandza ku ya haxa khensani a yeni ni ya haxa ilimi hi vona ku leswi va vulavulaka hi swo hi swi hi ndlela yeleyo kumbexani ku hala ka siku leriya ra n'hweti liya ya a ni n'hweti leyi i n'hweti liya yi katsaka na timhaka ta siku ra vaongori hi ta swi kunguhata kahle hi vona ku hi nge hi nga koti hi ta haxa kun'wani ka swibedhlele hi kota ku vona ku kahlekahle ku endleka yini hambi sweswi va nga ta ka va nga vulavuli na hina ni va ta va ri ku tirheni kambe lava nga ta va ri koho laha va ta vulavula na hina na lava ku twa n'we ve le maviligwe ku kahlekahle ku endleka yini i mani hi twa un'wana mingiserelo ni hleka ahe mnjani buta mina hi pfukeni n'wina minjhani epfukeni mbona na Moses Mathe ya maviliko ahe Mathe na ku vulavula mhaka leya Mathe a hi sunguleni ka leyi ya ku ve mi le ku kombiseni ku vilela ku le ku kombiseni ka ku vilela hi mhaka ya ku pfumaleka ka mati laha tikweni laya hina murhangeri wa nga mukhanselara mukhanselara ni zami ku n'wi fonela mina hi nexe I think it was October last year ni n'wi hlamusela ku hi mina mani va ku ri a tshikelele ta mati a vutisa ku vuxaka ra mani a ni lavi swona na ku ta vutisa mhaka ya mati a ku ni fonela madyamba a na ha n'wi kumangi ni n'wi fonela futhi na nhlikani a khoma foni a ku ni busy ngopfu ni kombela ku vuya ka n'wina a nga ha vuyangi se lexi xi nga kona a ni ali loko ku strike ku va vana va xikolo ku tizibeka vatirhi mara va za va yima va kota sweswi hi ku na mukhanselara a nga tshineli kusuha na vona kambe loko mi kha mi kombisa ku vilela koloko hikokwalaho ka yini mi kombisa ku vilela swi tlhe swi kavanyeta n'we mi nga ha mati mi nga ndli ku kombisa ku vilela swi kavanyeta lava va nga mi nyikeku mati kumbe kwala a nga tshama kona mukhanselara u ta swi tekela nhlokweni ku vanhu lava se va kwatile loko ni nga hoxisi ni zimbalana na magayisa mhaka ya mati lawa it was December January loko ni nga hoxisi na namuntlha a ku se tshama ku huma na dosi ra mati ni hleketa last year a ku ri na nkosi wa mhani wa mina it was June ko ta xifundza xi ta hi chelela mati lahaya a ku ri hava mati before na namuntlha ku na mati ene ka kwale xikundzu ma helela ka maphopho la mati se swi endla ku kusukiwa switaratini ku ya yimayiniwa lahaya kumbexani va ku nga va na nhlanga yo baleka ngati ni vulavula sweswiwani va ri va khandziya mabazi va fana va khandziya mabazi va ndle njhani va le mabazini lava va nga famba hi wona kumbe va ya ku etihofisini ta ka masipala ni swi tivi swa antswa sweswo swi antswaku sweswo hi ku leswi swa ku n'we vinyi mi ti kavanyeta ku ve hi n'we mi nge le ku hluphekeni a swi vi swi ri kahle kavanyetani lava va fanele va mi korhokela lexi karataku na khanselara loyiwani ku le ka makuleke mati ma le ku halakeni too much hala ka hina matandza ni humesile 570 ton yo xava mati 570 yo xava mati ene a ma heti n'hweti mi nge heti mindyangu leyi nga rihaka mali yona ya hanya njhani ene mina ni tirhisa mati hi n'hweti ni tirhisa mati ya 50 rand ma swi vona 50 rand ni xava mati ni heta n'hweti hinkwayo no hi ta yisala ndzhaku ni tshemba ku mindzuku hi ta vana van'wana lava nga ta hi pfuna ku yisa mahlweni mhaka yale ya n'we ya le mavilikweni ni khensile buti wa mina inkomo hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM ni ku ra ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM ku nghene nkulukumba wun'wani ni n'wi voni tolo a kha a tshwa hi dyambu a tshame a ka grandstand yo ka yi nga ri yona a ni tsuka ku ri mhaka yini hambi ro rirhandzu ra Chiefs i ta twa mani a ni huma ka TV kasi
hayi na mani ri phakata oh ni ku ni vone ka TV ya wena ini hinde so so kwala hansi la no la ni tshame ko hi ko ka kahle ngo a na ni tshamela ka khona kick a la ka wola ku dzirobela ene va biwe xitetani oh no leswiya swa ku ni famba ti xaniseka leya ya le Dobsonville ya oh fane hi hlayisa ku yi nga yi ka relegation swi ta tika hi rini swi famba swi hambi timbewu lani mati wa masiku malama